Halo teman-teman semua, kali ini kita akan membuat tutorial ya tentang mesin kompresor untuk meniup air dalam sumur. Kita lihat di sini ada modelnya, kompresor model OL07-09. Di sini terlihat selang sudah terpasang dan udara dialirkan ke selang, ke pipa paralon atau PVC yang ini nantinya akan dimasukkan ke dalam air sumur bor. Seperti ini ikat sementara saja pakai karet. Kita coba nyalakan dan kita angkat saja ke atas. Dan ini aliran udara tadi, udara yang dari kompresor kita alirkan ke sumur bor ya, ke sumur bor. Sumur bornya di depan. Nah, ini dia. Nah, ini dia. Udara dari kompresor masuk. Udara dari kompresor masuk dan keluar melalui pipa yang ini. Dan kita lihat hasilnya. Lihat. Itu dia. Airnya naik. Lumayan kencang kan?
Taruh di mana? Kemarin. Siapa yang bilang kucing ternyata sendiri?